Ачымазара ҿкы цәырҵижьҭеи ҳтәылаҟны иааизакны уи зцәа иадбалоу 29 нызқь иреиҳауп. Урҭ рахьынтә ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 24 нызқьҩык инареиҳаны. Ашәҟәы иҭагалоу адыррақәа рыла ачымазара иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵхьеит 428-ҩык. Ҳтәылаҟны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҵыхәтәантәи адыррақәа излаҳдырбо ала, уахыки-ҽнаки рыла ачымазара рцәа иалоуп ҳәа 200-ҩык инареиҳаны иалыркааит. Убри аан ПЦР-тестқәа азҭаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан асезонтә грипп зыхьуазгьы. Иахьа иҳарҭаз аинформациа 700-ҩык рҟынӡа атест арҭеит. ПЦР-тест, уи иаанаго убриоуп, нас рыбжьшәҩыкгьы ачымазара рцәа иалан. Нас уажәы ачымазара рцәа иалаз уи акоронавирус акәӡам, аха нас иарҭеит, убри иацәшәаны иарҭеит. 700-ҩык рҟынӡа 233-ҩык нас ичмазаҩхаз ҳәа ҳҳәеит. Егьырҭ, уи нас уажәы ҳара асезон ла иҳауа ОРВИ, ОРЗ авирусқәа ыҟоуп, нас ротавирусқәа ҳәа иҟоуп. Абарҭ авирусқәа зегьы-зегьы уажәы ицәырҵны иҟоуп, ирацәаҩны ахәыҷқәа чмазаҩуп, ауаа чмазаҩуп, уи есышықәса иаҟан. Ҳара уигьы азгәаҳҭоит, уигьы нас ахәышәтәра иаҿуп ҳҳақьымцәа. Иара убас исҳәарц исҭаху убриоуп. Ҳара иҟаҳҵеит азаказ агрипп аҟынтәи авакцина, Гриппол плюс ахьӡуп, уи 2000 цыра азаказ ҟаҵоуп Аминистерство здравоохранения рыбзоурала, иааргараны иҟоуп, нас иазҵаауагьы рацәоуп агрипп аҟынтәи авакцина, егьи амчыбжь нахыс ҳалагоит ҳәа, иашааилак ҳалагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Есыҽны ахәышәтәырҭақәеи аполиклиникақәеи ирыдҵало ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Абраҟа иазгәаҭатәуп ачымазара аламырҵәаразы иалагало аԥкрақәа, асабрада аныҟәгара, асоциалтә дистанциа, ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа мап рыцәкра уҳәа ирықәныҟәо даара ишмаҷҩу. Уажәы ҳтәылаҿы аларҵәара змоу авирус ҿыц еиҳа иуадаҩуп, уи ауп еиҳаракгьы ауааԥсыра ирыдырбало. Исҳәар сылшоит, ҳҭагылазаашьа даара иҽеиӡам. Избан акәзар, ҳачымазцәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Урҭ ачымазцәа рхыԥхьаӡара иацлеит, аха уажәы нас аҩны иухәышәтәуазар, уи ҳамоуп ҳара аҳақьымцәа, амбулатортә хәышәтәырҭа аҟынтәи урҭ ирхылаԥшуа, нас аҭел аимадара рымоуп, егьиуп. Аха уажәтәи иҟоу аштамм, уи ахԥатәи, аԥшьбатәи амш азы ауаҩы иҭагылазаашьа цәгьахоуп. Иаразнак нас дышьҭаумҵар астационар аҿы, нас иара иауа алҵшәа даара ицәгьаны иааԥшуеит. Убри аҟынтәи, нас ирацәаҩны рышьҭаҵара амомент ҟалеит. Урҭ иаразнакала уажәы аинфекциатә хәышәтәырҭа ҳарҭәит, иара убас иҭәуп агоспиталь, нас аурысцәа рҟынтәи иааны иҟоу авоенный госпиталь ҳәа уигьы ҭәуп. Иара убас арҭәра ҳалагеит инфекциатә госпиталь Гәдоуҭатәи. Ачымазара ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп алаҵа ҟазҵахьоугьы. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, урҭ ачымазара еиҳа имарианы ирхыргоит. Убри аҟынтә, ковид-19 аҽацәыхьчаразы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аҭышәынтәаларазы алаҵа аҟаҵара хымԥадатәиуп. Абри аинтернет аума, ҽаџьароума, уахьнеилакгьы, авакцина иалацәажәоит иаауҭахуз зегьы-зегьы. Ахы-аҵыхәа здыруагьы, иззымдыруагьы, зегьы-зегь. Ус акәӡам, сшәыкәыхшоуп, ҳажәлар абри иашаҵәҟьаны, абри ачымазара иаҿагыланы, иаиааиуа инызкыло ҳәа акраҟазар, иара авакциноуп. Абри ззаҟаҳҵаз авакцина зегьы-зегьы ауаа чымазарада гәабзиара рыманы убыс амҩаԥысра иаҿуп, аха аӡәыр ихьзаргьы абри ачымазара иаҳа иԥсыҽны ирхыргеит. Ақәра змоу, абри ахронически ачымазарақәа змоу ҳәа убырҭ ауаа авакцина ззаҟаҳҵаз, ибзианы ирхыргеит, абас иамыргәаҟӡакәа. Уи иаанаго убриоуп, авакцина аус шауа даараӡа агәра ҳнаргеит. Иаҳнарбеит лабҿаба. Аҳақьымцәа есыҽны алаҵа аҟаҵаразы ааԥхьара шыҟарҵоугьы, ҳтәыла ауааԥсыра рҟынтә уи ҟазҵахьоу маҷҩуп. Избан, изырҭахым ҳәа шәҵаауазар, уи агәра ҳгаӡом рҳәоит. Апрививка ҳәа изышьҭақәоу аҟаҵара мап ацәыскуеит. Ахаҭабзиара ҳаздырам, излыху ҳаздырам, иҳалаҳҵо зҩак ҳахьчоит, зҩак аҿынтәи ҳәа иҳалаҳҵо ҽа зҩак акәзаргь ҳаздырамда, иаҳзымдыруа шԥаҟаҳҵагәышьари? Коронавирустә инфекциа ҳәа изышьҭоу мацара прививка акәымкәан, вообще прививкақәа зегьы иҟоу мап рцәыскуеит сара. Аха иҟоуп иара убас зааигәа-сигәа иҟоу ирызхәыцны алаҵа аҟаҵара хымԥадатәиуп ҳәа азызыԥхьаӡо. Сыԥшәмеи сареи иҟаҳҵеит. Ажәларгьы рахь схы нарханы исҳәарц сҭахуп, иҟашәҵа, шәрыхәамԥшын, иҟазымҵо зегь дара рхы иацклаԥшны, ахәыҷқәаҵәҟьа абыржәы ачымазара иалагеит, ирыцҳами, ҳхы ҳахәароуп, иҟоу шәымбаӡо ҳазҭагылоу аамҭа, зегьы сшәыҳәоит, иҟашәҵа алаҵа. Сара сықәра ахьнеихьоу ала, исхәыцит, иҟасҵар иаҳа еиӷьуп ҳәа. Ианрылаҩ ауаа иҟаҵатәуп, иҟаҵатәуп ҳәа, нас авакцинагьы ара ианаанага, иҟаҳҵеит, уажәшьҭа ааԥын, март аума, апрель аума азы иҟаҳҵеит. Шәара аҿкы чымазара шәхышәымгаӡац? Сара акгьы схысымгац, иара алаҵагьы зынӡа иснымԥшӡеит, ашоурагь снамҭеит акымзарак, даара имарианы исхызгеит. Шәара алаҵа ҟашәҵахьоума? Сара иҟасҵеит актәи, абри Спутник V аныҟаз, актәи, нас исыхьит ари ачымазара, исыхьын, нас анализ аныҟасҵа, иаразнакала ирдырит, абри антитела, аԥсышәала ихьӡу сыздыруам, антитела, аукол ҟауҵам актәи рҳәан исҳәеит. Ну, ачымазара схызгеит сара. Исхызгеит имарианы. Имарианы 37, 15 рҿынӡа ихәнеит, уаҳа имхәнаӡеит. Егьыс нас аврачцәагьы нас имарианы салҵит сара. Шәара шәгәаанагарала иахәҭоума алаҵа аҟаҵара? Сара сазҵаауазар, абри аҩыза ачымазара ҿкқәа, ну, ҭоурыхла, абри атеатр аспектакльқәа, ҳамхәмаруа жәытәӡатәиқәа, абри аҩыза ачымазара ауаа абас аулицақәа рҿы икажьны иԥсны иҟамло иҟазҵаз алаҵоуп. Ақәыӡбрагьы аҭахӡам, алацәажәарагьы аҭахӡам. Уаҵәы ихкылсуа, уаҵәы ашьҭахь ихкылсуагьы ҳәа абарҭ ирҳәақәо уҳәан-сҳәанқәа интернет иану зегь кымзарак агәра згом, хымԥада иҟаҵатәуп алаҵа. Хәыҷгьы дугьы аҭагылазаашьа змоу, иахьа иахынӡаҟоу аҭагылазаашьа иҟаҵатәуп алаҵа, иахьа адунеи иахынӡанаӡааӡауа ироуп ари ачымазара еиқәзырхо. Анаҩсгьы абас еиԥш алаҵа аҟаҵара ԥсыҽны имҩаԥыслар иҟалап ажәлар рҿаԥхьа алаҵа аҟаҵара дҵаны иқәгылар. Убри иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара раԥхьа нас иалагар абарҭ аорганизациақәа ҳәа иҟами, аҳәынҭқарра иаҵанакуа аорганизациақәа рҿы ирыдырҵар, абри ҟамҵакәа шәааира ауӡом ҳәа, абри аҳәынҭқаррақәа зехьынџьара убри аҩыза абыржәы иаҳбоит, иҟоуп, Урыстәылоума, Ҭырқәтәылоума, зехьынџьара ҳахьахәаԥшуа иаҳбоит, ауниверситет ахь ахәыҷқәа неиуазар, аҵарахьы ахәыҷқәа неиуазар, вакцинада инарышьҭӡом, аусурахь инеиуазар, вакцинада инарышьҭӡом. Нас убри атемп ала убыс иҟарҵар, ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ачымазара иахҟьаны аҭагылазаашьа уадаҩуп. Ахәышәтәырҭақәа рҿы ачымазцәа рхыԥхьаӡара еиҳа иацлеит. Аҳақьымцәа ааԥсарак ҟамҵакәа уахи-ҽни аус руеит. Ауааԥсыра рышҟа аҳәара ҟарҵоит иахәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц, хырҩа арымҭарц ргәабзиара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.